mu kami. Pusu nang Jesus a nung nu atyu ing sablang pimandian ning kabaluan at kabiasnan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus a nung nu makasaut ing kabilugan a kadiosan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus a binanang katulan ning Dios Ibpa. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mangapnung grasya karing pusu mi. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, pagnasan da ring maliligalig. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mapibaba at dakal a pakalulu. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, malam karing keka mamaus. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, uli ning bie at kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, midaun uli ning kasalanan mi. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mengapnu king kamuran. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, melaso uli ning kekeng dewakan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mapamintu angga king kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, meulus king metung a tandus. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, sibul ning sablang tula. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, bie at kasublan ming mie. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, karatunan at mamiaga kekami. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, mete uli ning kasalanan mi. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, kamasmas da ring keka manalig. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, aligan king oras ning kamatayan. Pakaluluan mu kami. Pusu nang Jesus, ligaya ding sablang santos. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, Ginu. Mamu at mapakumbabang pusu nang Jesus. Panalangin. Mayupaya at alang anggang Dios, lawan me ing pusu ning kalugud-lugud mung Anak, ampon ing kapurian at kapamayaran a dinau na keka king lagyu da ding makasalanan. Layun mung ilugud ing patawad karing manyawad king pakalulu mu, king lagyu nang Jesucristong Anak mu, a kagum mung mabie at manibala, ampon ing Espiritu Santo, mangga man king alang angga. Ya nasa. Pamagdaun. Kasantu-santusan a pusu ning kaluguran kung Jesus, aku pu, agyamang tutu kung mura at mababang dili karing lelangan mu, pabie ku at daraun keka katawan ku, bie ku, dapat ku, lasa't kasakitan, ban e ku na gamitan king nanuman ing sablang atyu kaku, nune king pamalsinta, pamamuri, at pamipaligaya keka. Iti ya ing maruruk kung kapagnasan, maging keka ku ngan, at ing sablang daptan ku uli ning sinta mu. Isakwil ku king mabilug kung pusu ing nanumang bage a makasukal lub keka. O sagradung pusu, yalda ka pin bukud maging sangkan niting sinta ku. Talapanampun ke ning bie ku, ing panulu king kasalawayan ku, ing lalarin king anggang kasiran ning pamibie-bie ku, at ing bitasang pagsantungan king oras ning kamatayan ku. Ika pin, o malam a pusu, ing milapit kanaku king Dios Ibpa, at idayu mu kaku ing mabagsik kamuana. O malugud a pusu, bibili ku ngan keka ing kapanaligan ku, uling nung ing sabla pitatakutan ku, uli ning kainan ku, lubus na ku mang makapanalig king kapakalulu mu. Disangan mu ngang ilako kaku ing anggang e matula keka, at daptan mu pu, king yang magas a sinta mu, malimbag miamasamas kening pusu ku. E na na ka sa kalingwan, at e na ku mikawani keka kapilan man. Aduan ku pu iti, uli ning lugud mu. Isulat mu ing lagyu ku king keka, uling buri kung panibatanan ing anggang tula ku, ing mie at mate anting alipan mu. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Talakad tamu. Indung makalindu king Dios, king siwala na pekiramdam na, sang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O pasinta ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ginu, busyan mu wari pu ring labi ku, ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisyan, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang matimbus kaku. Uling ika ing Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O ya alang anggang kayapan, ninung e menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu. King uli na mu naman ning maulagang bunga ning mal a pamailas at pamate mu king krus, at ning pusu kung magbiktil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu. Manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, Santa Monica ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebusyun daraun mi keka, iting nobenaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibimbing ampong penganak a mangawaglit uli ning kasalanan. A binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale. Nune, mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan, ban ting upaya king pangabie ming misasanlub at misakakasundu at misasanlub keti, aparalanan ming miyabe-yabe mu naman keyang banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita, adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King mitmung katahimikan, sanbitlan tala ring kekatang pung kayadwanan. Pakiabe taya naman pu ing kapayapan mabilug a yatu, lalung-lalu na king kekatang bansa. At pilatan, kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. At nga tamung manalangin. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mi ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin, itamu ngan pu. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, ampon ning Espiritu Santo, yanasa. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Juan Bautista. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing solemnidad king kebaitan nang San Juan a Maminyag. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine, Ditz and Lita David and family, Adrian and Maria Lourdes Tapnio. Ding masi-sponsor king pamiparangal king Sagradong Pusu nang Jesus, Apostolado ning Panalangin, Tess Manansala and family, Ami Sablan, Mr. and Mrs. Emily Cao, Maria Paz Navarro, San Jose Matulid Teaching Force, Lincoln Abelino. Successful operation, Mariel Bondoc. Birthday Thanksgiving, Ace Galang. Speedy recovery, Chismel de Alca, Angel Pajardo, Angelina Lising, at Josephine Lorenzo. Healing, Remigi Mateo, Alma Tuaño, Mario Supan, Bel Trinidad, Lina Bonus, Jesus San Luis, Gregorio Canda, Lourdes Nucop, Anita Chente, at Lerna Panganoran. Antimu ring birthday nang Juan Miguel Rafael Odsinada. Antimu rin ding sablang kaladua king purgatoryo, ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Estela, Antonio, Mark Reiner, Bernabe, Marilu, Hernando, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Inocencio, Maridi, Ameliana, Pepita, Antonina Portides, Lita, Juanito, Narciso, Francisco, Juanita, Merlito, Alicia, Alicia Portides, Dominador, first death anniversary, Librado at Jesus. Itamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimu rin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Magandang umaga. Sa araw pong ito, atin nang ginugunita ang araw ng kapanganakan ni Juan Bautista. Na, kasi bukas po ay pista o solemnidad ng Sagradong Puso, no? Kaya po inurong ito para mabigyan natin din ng halaga ang pista ng pagkapanganak o pagkasilang ni Juan Bautista. Nya ba tang abebeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, sisian tala pa ring kasalanan tamu, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Apung Ginu. Ginung Jesus, pepakit me kekami ing dalan painturu king Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, pigkalub mu kekami ing pamamatula ning katutuan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mayap a pastul, panimunan mu kami papunta king bie alang angga, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pepalto me i Juan a Maminyag, ban isadya ing metung a ganap a balayan para kang Kristong Ginu. Ipagkalub mu sana king kekang Iglesia ing tula ning Espiritu, at patnubayan mu la ring maniwala keka king dalan ning kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makiramdam kayu kanaku, ikong mangarayung bansa, ikayung taung manuknangan king marayu. Bayu ku pa mibait, pinili na naku ning Ginu, at tilduan maging keyang talasuyu. Gewa na lang mataram anting espada ring kakung amanu. King mismung gamat na, piglualu na ku. Gewa na kung anti ing paslu, matilus at makasadyang mibugnus. Ngana kanaku, Israel, ika ing kakung talasuyu. Uli mu, purian da ku ring tau. Mekibat ku, megobra ku, dapot meging alang kabaldugan. Gisan ku ing kakung sikanan, dapot ala kung arapat nanuman. Makanyan man, ing Ginu kaku yang apanaligan. Ipaglualu na ing kakung daraptan, at dinan na kung kalam king kakung gawan. Bayu ku pa mibait, tilduanan na ku ning Ginu. Gewa na kung talasuyu na, ban ibalik ku la ring taung pinili na. Ban ibalik ku la ring mengakalat nang memalen ning Israel. Ing Ginu ing kakung babie dangalan, ya ing panibatan ning kakung sikanan. Ngana kaku ning Ginu, kakung talasuyu, atin kung mas maragul a paobra keka. E mu ing ibalik mu ing dangalan ding mitagan a memalen ning Israel, nune gawan da ka namang sulu para karing sablang bansa, ban ing mabilug a yatu miligtas ya. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. O Ginu, sinuri mu ku at kakilala mu ku. Balu mu ing sablang daraptan ku. Agyang keng marayu, atatalastas mu ing isipan ku. Akakit mu ku, magobra ku man o makapainawa, balu mu ing sablang daraptan ku. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Ika ing linalang king sablang dake ning katawan ku. Inubug mu ku king atyan ning indu ku. Pasalamatan da ka uling sukat kang pitakutan, at pagmumulalan ing dapat mu. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Balu ku iti king mabilug kung pusu, inyang miyubug ku king mitmung kaingatan, king atyan ning indu ku. Inyang daragul ku king palanakan, ita keka e lihim. Pasalamatan da ka uling miyubug ku king mitmung kaingatan. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pablo ngana, tilduan ne ning Dios maging ari ya i David, at ini ing sinabi na ning Dios tungkul keya. Ikit ku kang David, anak nang Jese, king iya ing lalaking buri ku, metung yang lalaking tupad king sablang buri kung iparapat. Metung ya i Jesus karing meging palipi nang David, at iya ing gewa nang talapagligtas ning Dios king balen Israel, antimo ing keyang pengaku. Bayu na pigmulan Jesus ing keyang obra, penaral nang Juan karing sablang memalen na ning Israel, king sukat lang painggulut karing karelang kasalanan, at saka la pabinyag. At kanitang malapit na nang ayaring Juan ing keyang misyun, nganang sinabi karing tau, king pamalak yu, ninu wari aku? Aliwa aku itang kekayung panenayan. Dapot, akit yu datang ya kaybat ku. At e ku man karapat-dapat kalag karing sandalyas a susulud na. Kapatad ku, palipi nang Abraham, at ikayung sablang pagano keti a makitakut king Dios, kekatamu mipabal iting balita ning kaligtasan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Ika, anak ku, mayaus kang propeta ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Dinatang ing aldo nang pamanganak Elisabet, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalu ra ding siping nang bale ampong kamag-anak ing makapagmulan nang kayapan ning Ginu kaya. At ila ngan mekipagsaya la kaya. Mesirkumsisyon ya ing anak inyang walu neng aldo tua. Pamalagwan de sanang Zacarias ing lagyu nang tata na. Dapot nganang tinutul i mana, "Ali, Juan ing ipamalagyu kaya." Ngara kang Elisabet, "Dapot ala ka mang metung a kamag-anak a makanyan a lagyu." Nya sininyalan de i tata, kitang da kaya nung nanu ing buri nang ipamalagyu king anak. Menyawad yang apisulatan na ni Zacarias at sinulat na ing lagyu na Juan. Mipamulala la ngan. Kanita mu rin, mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning takut ding sablang siping dang bale, at ing balita tungkul king mepalyari mikalat king kabilugan a kabundukan ning Judea. Ding sablang mekabalita kaniti kukutang da, "Nanu kaya ing paintungulan na ning anak a iti?" Masala king ingupayan na ning Ginu atyu kaya. At dinagul ya ing anak at sinulung ya pamikakatawan at espiritu. Menuknangan ya king disyerto angga king panaun a linwal ya ban pakilala ya king Israel. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Ulit po, no? Ngayon ang pista ni San Juan, kaya mamaya basahan na tayo, no? Dati po yan ang kaugalian pag pista ni San Juan, no? Nung bata pa lang ako, eh, sa mga daan, eh, binabasa yung mga dumadaan. Kaya akala ko ang kahulugan ng San Juan, basahan. Ano, basahan. Ngayon pala ito'y pista ng isang bayani ng ating pananampalataya. Isang santo, isang tao ito. Hindi ito, ang kahulugan ay basahan. At ito nga po ay si Juan Bautista na siyang naghanda sa dadaanan ng Panginoon, ang huling propeta ng Lumang Tipan na, at link sa Bagong Tipan. Minsan po, mayroong isang kaibigang dating parishioner ang nagtanong kay Myong nung nasa Lourdes Heights pa po kami. No? Kasi narinig niya atang mayroon kaming tinatawag sa kumbento, si Princess. No? Kaya inisip niya baka mayroon kaming bagong kasama sa kumbento na ang pangalan ay Princess. Kaya nagtanong siya, "Myong, sino ba si Princess?" No? "Ah," sabi ni Myong, "yun po yung pusa namin." No? Kasi ang pangalan niya ay Princess. No? At kaya binigyan ko po ng pangalan na Princess kasi nung napadpad sa kumbento itong pusa, eh, parang naging prinsesa siya ng kumbento. No? Inalagaan siyang maigi, no? Kung minsan, papasok pa sa kwarto ko at nakahilata dun sa aking kama, parang prinsesa, no? Kaya yan, pinangalan kong Princess, no? Ngayon po dito sa kumbento, mayroong bago. Mayroon kaming bagong kasama, si Marungs. Si Marungs. Sino si Marungs? Yung pusa din napadpad dito. Pinangalanan ko pong Marungs. Ang kahulugan ng Marungs, marungis. Madungis siya eh, kasi ang dumi-dumi niya eh. No? Hindi ko alam kung saan galing pusa 'to. Nandiyan na rin. Unang-una, ang bibigay ko sanang pangalan sa kanya, Feeling. Kasi feeling siyang kasama sa kumbento eh. Pumapasok din sa kumbento, akala niya kasama sa mga nakatira sa kumbento. Pero mas pinili ko na yung Marungs kasi marungis, madungis, no? Alam niyo po, ganyan na nagsisimula yung mga pagpapangalan natin sa mga bagay-bagay. No, may kahulugan yung mga pangalan. No, normally yan, may katangian o ugali, kaya ganyan ang binibigay na pangalan. No, di po ba yung mga sinaunang pangalan natin, yung mga ninuno natin, pangalan ng mga ninuno natin ay maganda kung babae, malakas pag lalaki. No, ganyan. Kaya hindi lang yung inatas mo isang pangalan sa isang tao na for quick identification, kundi ibig sabihin ay may katangian yan o kaya ugali. May mga kahulugan ang ating mga pangalan. At dito nga po sa ating ebanghelyo, ito rin ang ginawa ng mga magulang ni Juan Bautista, no? Nung bigyan siya ng pangalan, itong first baby nila, no? No, nung tanungin nila si Elizabeth ng mga kapitbahay kung anong ipapangalan sa kanilang anak, sinabi ni Elizabeth, "Juan," no? Pero hindi pa sold dun yung mga kapitbahay, hindi pa sila makontento. Kasi tradisyon yata sa mga Hudyo, kukunin ang pangalan ng isang bagong silang na bata sa mga pangalan ng mga ninuno. Eh, wala namang ganong pangalan sa kanilang mga ninuno. No, kaya dapat nga Zacarias eh, na at least first baby nila para mananatili yung pangalan ni Zacarias through this baby. No? Pero Juan ang gustong pangalan ni Elizabeth eh. No? Kaya ganun tinanong yung tatay, no? Na kung talagang yun ang napili nilang pangalan, no? At yun nga, dahil dito po'y napipi si Zacarias, humingi lang ng masasulatan na papel at sinulat doon sa papel, kapirasong papel, ang pangalang Juan. Ang ganda naman po nito, no? At least magkasundo yung mag-asawa sa pangalan ng kanilang anak. Paano kung iba yung pangalang binigay ni Zacarias, edi mag-aaway silang mag-asawa, no? Buti nag-agree sila sa same name. At yun nga, ang binigay na pangalan ay Juan. Na. At alam niyo po, napakagandang pangalan ng Juan. Napakamakahulugan ng pangalang Juan. Kasi ang Juan, Johan, sa Hebreo yata, Johan, ibig sabihin eh, God's gift. Regalo ng Diyos. Biyaya ng Diyos. No? Para sa mag-asawang ito na tunay naman silang malalim ang pagmamahal nila, relasyon sa Diyos, kita nila na itong batang isinilang sa kanilang pag-aasawa ay pure gift. Ganap na isang biyaya, isang grasya galing sa Diyos. Paano nga naman, no? Ang tagal bago sila nagkaroon ng anak. At sa mag-asawa, kung mayroong inaasamang mag-asawa, ay yung magkaanak sila. Though ngayon po, marami na nag-aasawang ayaw magkaanak. Pero normally, yung isang lalaki at babae, pag nag-asawa yan, siyempre, nanaisin nilang maging pamilya at magkaroon ng anak. At ito nga, para sa mag-asawang Elizabeth at Zacarias, malaking biyaya sa kanilang pagsasamahan na at last, at long last, no? Nagkaanak din sila kahit na matanda na sila. At para sa kanila, hindi ito galing sa kanilang sariling kakayanan. Hindi ito galing sa kanilang kakayahan bilang mag-asawa. Ito'y biyaya galing sa Diyos. Si Juan Bautista, a gift, a gift from God. At ang maganda po rito, siguro alam ni Juan ang kahulugan ng kanyang buhay. Kaya he grew up a real gift to his parents, na naging isang biyaya, hindi sakit ng ulo. Lumaki siyang isang grasya sa Diyos, ay, sa kanyang mga magulang, hindi disgrasya. Na, kung minsan marinig mo po sa mga magulang, pag yung anak nila ay naging suwail, matigas ang ulo, "You're a disgrace to our family." Parang ganyan, no? Pero ito po, si John the Baptist, naging tunay na biyaya, naging isang kinagagalak ng mag-asawang Zacarias at Elizabeth, na dahil pinatunayan niya at isinabuhay niya na truly he is God's gift. Na nagbibigay galak, actually, hindi lang sa kanyang mga magulang, kundi pinamalas ni Juan Bautista, he's a gift to everybody, to everyone, to Israel. Sa pamamagitan niyang pangangaral, sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng kanyang pagiging propeta. At ito po siguro dapat sa atin din eh, magandang i-research niyo rin po yung pangalan niyo. At least, alam niyo yung kahulugan ng pangalan. No? Kung minsan kasi baka binigyan kayo ng isang pangalan, hindi niyo na naintindihan. Taliwas ang ginagawa niyo sa pangalang binigay sa'yo. Halimbawa po, may pangalan Felix. Felix, no? Tapos, si Felix laging nakasimangot, laging mainit ang ulo, parang ang bigat-bigat ng pakiramdam. Eh, gayong ang kahulugan ng pangalang Felix ay happy. Paano naman yan? Happy ang pangalan mo, tapos nakasimangot ka palagi. Hindi bagay, di ba? No. Kaya maganda po yung mga pangalan natin eh, parang they set a direction, a goal sa buhay natin. Mayroon po akong binasbasan na patay at pinagmisahan na patay. Ang pangalan niya ay Purita. Ang gandang pangalan ng Purita kasi yan ang purity, di ba? Purity, pure. Kasi pag ganyan ang pangalan mo, siguro pagkagising mo pa lang, mag-iisip ka na, kailangan magiging kalinis-linisan ang iyong gagawin. No? Paano kung Purita ang pangalan mo, tapos di ka man naliligo? No? O kaya, ang sama-sama ng ugali, di ba? Kasi pag pure, ibig sabihin, dapat malinis ang kalooban, ang isip, ang pamumuhay. Clean living. No? No? Kaya maganda po, no? Yung mga pangalan natin, eh, may kahulugan yan. Magandang malaman natin. Kasi yun nga, yan ay nagbibigay sa atin ng direksyon sa ating buhay. Dapat dalhin natin yang identity yan. No? Anyhow po, tayong lahat naman, hindi lang naman si John ang regalo ng Diyos sa kanyang mga magulang at sa bayan. Tayong lahat, regalo ng Diyos sa ating mga magulang, sa pamilya, sa bayan. Ako po, dapat ganun. I am a gift of God to my parents, to the community, to our nation. No? At sana nga, hindi tayo maging disgrace. No? Hindi tayo maging disgrasya, kundi manatiling sinasabuhay ang ating pagiging biyaya, regalo ng Diyos sa lahat. Amen. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya sa Diyos. Sabihin natin, "Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios, a kapilan man e ginulut karing manalig kaya. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a talapamie sala, aslagan me king Espiritu mu ing kekang Iglesia, ban ipanaral ne karing sablang tau ing maulang misteryo ning malugud a ganaka, a meyakit kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning kekang Anak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginung Dios, kambilan mu ring pari at ministru ning kekang Santa Iglesia, ban keta, kabang manaral la karing aliwa, ila mismu manatili lang tapat king kekang kasuyuan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, pepabal mu ing kapayapan king yatu, kapamilatan ning daya ning kekang Anak king krus. Ituknang mu ing kasalanan ning pamikasundu at ing pamanyalake ning gera. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios, itugtug mu ing maglapo grasya karing talasawa. Ganap de sanang abulalag ing misteryo ning kekang Iglesia. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kapamilatan ning maragul mung pakalulu, O Ginu, ipagkalub mu karing sablang meyangu na bie ing kapatawaran karing karelang kasalanan, ban keta makapagsadya la king metung a bayung bie, busal ding kekang santo. Panalangin mi keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, manatili ka sanang parating kayabe mi, maging kayantabe ra ka sana king dalan, pasalan mu ring kekeng pusu, at gisingan mu ing kekeng kapanaligan. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-operta, lakad na la at munta king libutan. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. kayu pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi king kekang altar, ban pagmasusyan ing kebaitan nang San Juan a Maminyag, a sinabing makapauna king panyatang ning kekaming Talapagligtas, at pepakilala kaya inyang dinatang ne. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Parangalan mi ing pamitalaga mu king pinili mung mumunang datang king kekang Anak, i Juan a Maminyag. Binukud me karing sablang mibait at meging panibatan ne ning tula ring dakal. Bayu pa mibait, ketulanan na ing panyatang ning Talapangabus ding sablang tau. Karing sablang propeta, ya ing mipahayag king atyu ne ing Korderong magligtas kekami ngan. Bininyag ne i Kristo ing talapamie king binyag, king danum a mipabanalan kapamilatan na mismu ning mebinyag. Ikit me i Juan a karapat-dapat king kamatayan ning metung a martir, ing tauli at maulagang diling dapat king pamipatutu king kekang Anak. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malian lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo mete ya, at Ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nantang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiknangan mu kami kapamilatan niting Eukaristia, kabang pagmasusyan ming ing maulagang kapiestan San Juan a Maminyag, a sinabing makapauna king panyatang ning Kordero ning Dios. Salubungan mi ne man sana ing kekang Anak, anting kekaming Talapagligtas, uling pagkaluban na kaming bayung bie. At ya ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Mayap a oras, dakal pung salamat, magandang araw, marami pong salamat. Heart of Jesus, meek and mild, hear, O hear, thy feeble child, when the tempest most severe, Heart of Jesus, hear. Sweetly will rest on thy sacred heart, never from thee, oh, let us part. Give then thy loving,